Hello, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi chaw paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, daꞈ jaˇ ve mvuhˇ shawˉ naꞈ, daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ. Shalom, teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo dawˇ sha gaˇ sha ve cawˬ piˇ-oˆ. Yaꞈ nyi lehˬ, 23 k'awꞈ February ha pa 16 nyi, shiˉ peuˬ awˇ nyi suhˍ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve lehˬ, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 6 ma ka nehˉ 7 leh 8. Nawˬ hui bon lawˬ ve teˇ yanˇ, buiˇshaˆaˉnaˆ chaw hui hk'e taˇ te. Yawˇ hui lehˬ, awˬ bon maˇ cawˬ ve tawˇ htaꞈ teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ k'oˆ ve yoˬ. Yawˇ hui tawˇ maˇ maˇ yaw ve pa taw, yawˇ hui bon lawˬ ve hk'e biˇ la tuˬ yoˬ tehꞈ dawˇ ve yoˬ. Yawˇ hui hk'e taˇ te. Awˬ lawn k'o, nawˬ hui loˍ ve teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ hui maˇ lawˬ sheˍ htaˇ kaꞈ, nawˬ hui ve Awˬ pa shiˍ taˍ peuˬ. Maˇ lawˬ sheˍ kaꞈ shiˍ ve G'uiˬsha geh bon lawˬ tuˬ loˍ sheˍ laˇ? Miˬguiˬ hk'oˆ awˬ meh bvuhˬ jaˇ ve ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ paˍ shaˍ laꞈ lonˉ Doctor Billy Graham, yawˇ bon maˍ peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ htaꞈ chaw yaˇ teˇ hpaˍ na nyi ve, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ uiˍ la mvuh la tuˬ awˬ pon, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ k'awꞈ teꞈ k'awꞈ nawˇ la tuˬ awˬ pon, yehˬ k'a teˇ hpaˍ ha lehˬ dawˇ sha tuˬ awˬ pon hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ le tehꞈ shaˍ laꞈ lonˉ htaꞈ na nyi ve yoˬ. Oˇ htaˇ shaˍ lonˉ k'oˆ piˇ ve, Ngaˬ nawˬ hui htaꞈ tawˇ shehˆ hkawˇ yaw laˇ gaˇ ve yoˬ. Tawˇ shehˆ hkawˇ chi ve yaw laˇ k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ, bvuhꞈ tawˇ paˍ teˇ hpaˍ kaꞈ liꞈ k'oˆ yuˬ tawˆ leh bvuhꞈ tawˇ a tehꞈ te ve teˇ yanˇ, bvuhꞈ tawˇ tuˬ maˇ loˍ. Tawˇ shehˆ hkawˇ chi htaꞈ nawˬ hui nyi ma hk'aw hk'a dehꞈ keu taꞈ. Mvuhˇmiˬ uiˍ la mvuh la gaˇ ve, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teꞈ la nawˇ la gaˇ ve leh, yehˬ k'a teˇ hpaˍ ha lehˬ dawˇ sha ve cawˬ gaˇ k'o, teˇ, bon lawˬ. Nyiˇ, bon lawˬ ve ceh tiˉ te. Shehˆ, bon lawˬ chehˇ-oˆ. Bon lawˬ tuˬ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, bon lawˬ ve teˇ ceuˬ lehˬ, awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ peˬ k'ai pa k'ai tuˬ awˬ pon hpehꞈ piˇ lawˬ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ bon maˇ lawˬ tuˬ maˇ k'oˆ, yawˇ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ tuˬ k'oˆ taˍ ve yoˬ le. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 16:24 awˬ hk'aw lo, Ngaˬ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh nawˬ teꞈ chiˉ maˇ lawˬ sheˍ. Ngaˬ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa geh lawˬ k'o te laˇ tuˬ ve, ngaˬ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chaw Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ to pui kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ bon taˇ lawˬ maˇ k'oˆ, bon lawˬ tuˬ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve pa taw, ngaˬ hui bon lawˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. K'o, ngaˬ hui bon maˇ lawˬ sheˍ kaꞈ, ngaˬ hui loˍ ve htaꞈ G'uiˬsha shiˍ ve pa taw, ngaˬ hui maˇ lawˬ kaꞈ maˇ hpehꞈ laˇ k'o maˇ heˆ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve, Lawˬ tehꞈ k'oˆ ve pa taw, ngaˬ hui awˬ bon lawˬ tuˬ ve lehˬ, ngaˬ hui ve awˬ vuiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn peu teˇ maˬ aˬ htoꞈ ma pa taw ngaˬ hui bon g'a lawˬ tuˬ le k'o, ngaˬ hui bon lawˬ ve k'o, G'uiˬsha yawˇ kanˉ te ve htaꞈ pa taw yoˬ. Ngaˬ hui kanˉ te ve lehˬ, ngaˬ hui ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui bon lawˬ ve lehˬ, G'uiˬsha ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hpehꞈ k'ai ve yoˬ. Chi ve htaꞈ ngaˬ hui fuiˍ g'a pehˬ g'a tuˬ loˍ ve yoˬ. 2 Raˍzaˍvaˍ liꞈ ka naˉ ve 20 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Yuˇdaꞈ jawˇmawˇ Yawˇshaˍhpaˆ ve awˬ co-e htaˇ, yawˇ htaꞈ lehˬ Mawˇbaˆ chaw Aˍmonˍ chaw leh Eˇdonˍ chaw teˇ hpaˍ shawˍ leh pawˇ ve leh ca bawˆ la ve teˇ yanˇ htaˇ, Yawˇshaˍhpaˆ jawˇmawˇ dawˇ maˇ tawˆ, G'uiˬsha geh jiˇ loꞈ e leh yawˇ G'uiˬsha geh bon lawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha geh bon lawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha kaꞈ yawˇ hui htaꞈ tawˇ yaw piˇ ve yoˬ. Chi ve awˬ hk'aw leh, nawˬ hui bawˆ tuˬ ve maꞈ maˇ heˆ, G'uiˬsha ngaˬ bawˆ tuˬ ve maꞈ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ leh, awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ nyi lehˬ, veuꞈ jiˇ k'aˇ jiˇ leh, lehˬ behˬ heh ma meuˇ leh bawˆ daꞈ kuiˬ lo k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, Mawˇbaˆ chaw Eˇdonˍ chaw teˇ hpaˍ lehˬ, Aˍmonˍ chaw teˇ hpaˍ lehˬ, yawˇ hk'aˇ yawˇ hui awˬ hpfuhˆ bawˆ daꞈ leh, Yawˇshaˍhpaˆ jawˇmawˇ lehˬ maꞈ maˇ g'a bawˆ a te leh, chaw hpfuhˆ teˇ hpaˍ hpfuhˆ bawˆ daꞈ leh, sho taˍ ve baˬ taˍ ve mawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ g'aꞈ g'awˇ ve shehˆ nyi hk'a gaˬ, mawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ g'aꞈ g'awˇ leh awˇ nyi teˇ nyi gaˬ leh G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. K'oˆ gaˇ ve, ngaˬ hui bon lawˬ, ngaˬ hui bon lawˬ k'o, ngaˬ hui te maˇ g'a ve, ngaˬ hui aꞈ kehˉ awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ ve, ngaˬ hui ca dawˇ maˇ tawˆ ve hk'a peu-eˬ chaw, G'uiˬsha yawˇ te k'ai ve tehꞈ k'oˆ ve law. Yawˇshaˍhpaˆ kaꞈ hk'aˬ hk'e te leh kaꞈ, chaw chi teˇ g'aˇ ca bawˆ leh g'aˇ tuˬ maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ G'uiˬsha geh bon lawˬ htaˇ, G'uiˬsha k'oˆ ve, Chi ngaˬ bawˆ tuˬ ve maꞈ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh G'uiˬsha te k'ai ve. K'oˆ gaˇ ve, ngaˬ hui bon lawˬ ve lehˬ, a hk'e le maˇ heˆ. Ngaˬ hui bon lawˬ ve lehˬ, G'uiˬsha kanˉ te tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, bon lawˬ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ hk'aˇ nawˬ bon maˇ lawˬ lehˬ, nawˬ kanˉ te k'o, nawˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ htaꞈ cuˇ leh nawˬ kanˉ te ve pa taw nawˬ te maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ, nawˬ bon lawˬ leh nawˬ kanˉ te ve k'o, G'uiˬsha kanˉ te k'ai ve pa taw, nawˬ ve kanˉ te ve chaw, nawˬ lawˬ ve kehˉ nawˬ te ve kehˉ uiˍ jaˇ ve htaꞈ G'uiˬsha te laˇ tuˬ cawˬ ve pa taw, G'uiˬsha kanˉ te laˇ tuˬ awˬ pon bon lawˬ loˬ, bon lawˬ loˬ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Nyi ma teˇ maˬ k'o awˬ hk'aw leh, bon lawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ maˇ yonˍ ve awˬ hk'aw lo bon lawˬ k'o kaꞈ maˇ g'a ceˇ. Htawˇ dawˇ nawˬ dawˇ te leh bon lawˬ k'o maˇ g'a k'oˆ ve awˬ lawn teˇ, Yaˍkoˆ liꞈ ka naˉ ve 1 ka nehˉ 6 leh 8 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve yoˬ. Htawˇ dawˇ nawˬ dawˇ te leh bon lawˬ ve k'o, chaw ngaˬ hui uˉ nawꞈ nehˆ hk'aw dawˇ nyi shawˍ nyi leh lawˬ ve htaꞈ k'oˆ ve, uˉ nawꞈ nehˆ hk'aw dawˇ nyi k'o hpehꞈ maˇ g'a neˬ, te maˇ g'a neˬ, maˇ hpehꞈ taˍ heˉ tehꞈ nawˬ uˉ nawꞈ nehˆ hk'aw dawˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha te g'a ve yoˬ k'oˆ ve yonˍ ve nyi ma hk'a biˇ cawˬ leh lawˬ ve k'o, ngaˬ hui bon lawˬ ve chi hpehꞈ g'a ve ceˇ. Ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ chi uˉ nawꞈ nehˆ hk'aw ve awˬ ceuˬ htaꞈ maˇ yuˬ baˬ g'a ve ceh ceh, nyi ma hk'aw yonˍ ve awˬ ceuˬ chi tawˆ la maˇ g'a. Teˇ pawˆ htaˇ chaw teˇ g'aˇ cawˬ ve, yawˇ chi awˬ hk'aw lonˉ teˇ shiˍ htaꞈ taˆ ve, taˆ e ve k'o, yawˇ teˇ g'aˇ tiˉ taˆ e ve, ngaˬ teˇ g'aˇ tiˉ taˆ leh shawˉ pawˍ mvuhˇ htiˇ la gaˬ k'o, ngaˬ hk'aw hk'oˆ lo gaˬ ve nawˬ hui g'a mawˬ tuˬ ve. Chi pa taw nawˬ hui ga laˇ ve kaꞈ maˇ cuˇ, ngaˬ hk'aˇ ngaˬ taˆ e k'oˆ leh taˆ e ve yoˬ. Aˉ ca hkeh te dawˆ htawˇ nehˉ htawˇ nehˉ taˆ e taˆ e co mvuhˇ hpeꞈ lo gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ hk'e naˇ leˆ a laˇ leh ce sheˍ ve yoˬ. Aˉ ca hkeh hpeh tsaˍ ve hk'a suhˍ sho ce ve, sho ce ve, ce aˉ ca hkeh jehˇ leh yawˇ kaꞈ jehˇ sheˍ ve, deu deu te a ve, mvuhˇ hpeuꞈ kuˇ kaꞈ kuˇ kaˆ kaˆ yawˇ G'uiˬsha geh bon lawˬ ve, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ maˇ ga laˇ k'o lehˬ ngaˬ suh ve yoˬ ceˇ pawˆ lehˬ, nawˬ maˇ ga laˇ k'o lehˬ ngaˬ suh ve yoˬ ceˇ pa taw nawˬ geh ngaˬ bon lawˬ ve yoˬ, ngaˬ htaꞈ a ciˉ ha k'aˉ laˇ-oˆ, ngaˬ htaꞈ ga laˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ piˇ ve leh yawˇ aˉ caˆ hkeh hk'a leh g'awˬ tiˍ a ve naˉ maˇ ce tuˬ ve awˬ hawˉ. G'uiˬsha k'oˆ piˇ ve, Ngaˬ nawˬ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ tuˬ yoˬ ceˇ pa taw nawˬ ve aˉ caˆ hkeh chi htaꞈ nuˇ cheˆ a tehꞈ k'oˆ piˇ ve ceˇ. Nuˇ cheˆ a k'o mawˇ miˬ chaˇ ce k'oˆ leh ngaˬ lehˬ awˬ moˍ k'o awˬ shaˍ k'aꞈ pehˇ k'ai yoˬ, ngaˬ hui mawˬ aˉ tuˬ maˇ heˆ tehꞈ yawˇ dawˇ ve pa taw nuˇ cheˆ maˇ hpehꞈ. G'uiˬsha chi ve aˉ caˆ hkeh hpehˇ baˬ k'oˆ leh ngaˬ ce k'o cehꞈ peuˬ yoˬ. Yawˇ ve uˉ nawˬ neˇ hk'aw chi hk'e te dawˇ ve ceˇ pa taw teˇ haˉ ma maˇ hpehˇ baˬ leh mvuhˇ htiˇ la ca nyi htaˇ chaw chi hpaˇ chi suh law ceˇ. Yawˇ suh a ve leh miˬguiˬ chaw teˇ hoˉ hk'e ceh tiˉ cawˬ ve law ceˇ. G'uiˬsha k'oˆ ve hk'e le, G'uiˬsha htaꞈ yonˍ leh uˉ nawˬ neˇ a maˇ cuˇ leh aˉ caˆ hkeh chi htaꞈ yawˇ nuˇ baˬ k'o ce k'oˆ kaꞈ teˇ hoˉ ce ve awˬ hk'aˬ hk'e ceh naˬ tuˬ hteh tuˬ maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ uˉ nawˬ neˇ htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha geh bon lawˬ ve pa taw yawˇ ve a shaꞈ g'a sho k'ai taˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Yaꞈ pa taw ngaˬ hui ve uˉ nawˬ neˇ chi awˬ hk'aw lo htawˇ dawˇ nawˬ dawˇ cawˬ ve hpehꞈ maˇ g'a te maˇ g'a k'oˆ ve cawˬ k'o bon lawˬ k'o maˇ g'a ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ nyi ma awˬ hk'aw lo awˬ tehˬ awˬ na hpehꞈ la tuˬ awˬ tehˬ awˬ na yonˍ ve leh yonˍ ve awˬ hk'aw lo bon lawˬ k'o g'a ve yoˬ k'oˆ ve. Chi pa taw yonˍ ve awˬ hk'aw lo bon lawˬ-oˬ tehꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ lehˬ, bon lawˬ ve k'oˆ ve chaw ngaˬ hui G'uiˬsha geh awˬ chawˇ te ve, G'uiˬsha paˇ neˇ lo chehˇ ve k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ hpehꞈ ve chi htaꞈ shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui bon lawˬ ve chi G'uiˬsha geh awˬ chawˇ te ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve awˬ lawn, 146 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh liꞈ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. 146 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh awˬ tawehˉ, 145 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh awˬ tawehˉ 18 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, yawˇ htaꞈ kuˬ ve chaw hui awˬ paˇ lo yawˇ chehˇ taˍ ve yoˬ ceˇ. G'uiˬsha htaꞈ kuˬ ve k'oˆ ve chaw G'uiˬsha geh bon lawˬ ve htaꞈ k'oˆ ve, G'uiˬsha htaꞈ kuˬ ve chaw teˇ g'aˇ ve awˬ paˇ lo G'uiˬsha hk'aˬ htaˇ kaꞈ chehˇ taˍ ve tehꞈ k'oˆ ve pa taw, nawˬ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ chehˇ le, nawˬ hk'aˬ teˇ hk'awˇ chehˇ le, nawˬ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ ve le, G'uiˬsha htaꞈ kuˬ tuˬ loˍ ve. Hkunˉ hawˉ hkanˇ Daˍviˆ kaꞈ yawˇ teˇ nyi shehˆ pawˆ bon lawˬ ve awˬ lawn, Chiˇ mvuh liꞈ 55 awˬ tawehˉ 16, 17 awˬ hk'aw lo mvuhˇ shawˉ htaˇ kaꞈ, mvuhˇ lawꞈ k'aw htaˇ kaꞈ, mvuhˇ hpeuꞈ htaˇ kaꞈ, ngaˬ nawˬ htaꞈ chiˇ mvuh leh nawˬ geh bon lawˬ tuˬ k'oˆ taˍ ve g'a mawˬ hk'e, Daˍyeˍlaˆ kaꞈ oˇ ve hk'a shuˍ yoˬ law. Baˍbuˍlonˍ mvuhˇmiˬ lo shu ceˬ te chehˇ htaˇ kaꞈ teˇ nyi shehˆ pawˆ bon lawˬ ve, mvuhˇ shawˉ teˇ pawˆ, mvuhˇ lawꞈ k'aw teˇ pawˆ, mvuhˇ hpeuꞈ teˇ pawˆ. Awˬ meh bvuhˬ jaˇ ve bon maˍ paˍ Shaˍlonˉ D.L. Moody kaꞈ yawˇ teˇ nyi ve 5 naˍ riˍ bon lawˬ ve ceˇ. Koˇriˇyaˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo ve awˬ meh bvuhˬ jaˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve ceˇ ceuˬ Shaˍlonˉ Doctor David Yonggi Cho k'oˆ paˍ kaꞈ teˇ nyi ve 3 naˍ riˍ bon lawˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui a G'uiˬsha geh awˬ chawˇ te ve G'uiˬsha paˇ neˇ lo chehˇ ve teˇ nyi ve awˬ yanˇ hk'aˬ ma e yuˬ chehˇ le. 1 miˬniꞈ laˇ, 5 miˬniꞈ laˇ, 1 naˍ riˍ kaꞈ maˇ cawˬ laˇ. G'uiˬsha awˬ paˇ neˇ lo ngaˬ hui tcuhˉ tcuhˬ maˇ chehˇ k'o, G'uiˬsha hkawˇ ngaˬ hui maˇ kaˇ ve hk'e, G'uiˬsha ga laˇ ve laꞈ sheh kaꞈ ngaˬ hui geh lo ga laˇ maˇ g'a ve htaꞈ shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui maˇ lawˬ sheˍ kaꞈ sheˍ ve G'uiˬsha geh ngaˬ hui bon lawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ngaˬ hui nyi ma taˍ hk'aˇ hk'aˬ hk'e te cawˬ tuˬ loˍ le. Ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te shiˍ tuˬ loˍ le. Hk'aˬ hk'e te na g'a tuˬ loˍ le. Ngaˬ hui bon maˇ lawˬ k'o, ngaˬ hui te ve kanˉ awˬ ngaˬ hui ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ cuˇ leh te ve. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui bon lawˬ leh te ve k'o, ngaˬ hui te ve kanˉ cawˬ G'uiˬsha yawˇ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ htaꞈ cuˇ leh te laˇ ve k'oˆ ve teˇ maˬ htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ ve hk'e, bon lawˬ ve k'oˆ kaꞈ maˇ yonˍ leh htawˇ dawˇ nawˬ dawˇ te k'o maˇ g'a. Yonˍ ve awˬ hk'aw lo lawˬ k'o g'a ve yoˬ k'oˆ ve teˇ maˬ leh, G'uiˬsha geh bon lawˬ ve k'oˆ chaw G'uiˬsha awˬ paˇ neˇ lo chehˇ ve, G'uiˬsha htaꞈ naꞈ uˉ te ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve pa taw, ngaˬ hui hk'a loˍ ve hk'a peu-eˬ biˇ la tuˬ hpehꞈ piˇ lawˬ ve yoˬ. Chi pa taw, nawˬ maˇ lawˬ sheˍ htaˇ kaꞈ nawˬ loˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ G'uiˬsha shiˍ taˍ ve htawˇ, nawˬ lawˬ tuˬ ve htaꞈ G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve pa taw, bon lawˬ chehˇ-oˆ tehꞈ, yaꞈ nyi htawˇ awˬ g'aˇ k'awꞈ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve peun kuiˬ g'aˇ va kuiˬ, ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui kuˬ ve teˇ pawˆ le le ngaˬ hui ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ tuˬ ngaˬ hui awˬ paˇ neˇ lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ chehˇ leh ga laˇ tcuhˉ taˍ ve pa taw awˬ bon uiˍ jaˇ. Ngaˬ hui dawˇ haˍ gaˇ haˍ htaˇ, ngaˬ hui hpehꞈ bawˬ htaˇ, ngaˬ hui nyi ma luˬ htaˇ, ngaˬ hui teˇ haˉ maˇ zuhꞈ muiˉ k'a taˍ ve teˇ yanˇ htaˇ nawˬ lehˬ zuhꞈ muiˉ maˇ jo maˇ k'a leh ngaˬ hui htaꞈ haꞈ shaˉ laˇ ve pa taw, kawˆ tuˬ dawˇ haˍ tuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a ponˬ laˬ chehˇ leh daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ hpaˍ g'a chehˇ taˍ ve awˬ pon kaꞈ, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui htaꞈ te hpanˍ laˇ ve daꞈ jaˇ ve awˬ nyi chi teˇ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'ai tuˬ awˬ pon kaꞈ, nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw teˇ pawˆ k'awꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Nawˬ ve awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ leh a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ sheˍ. G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˇ ve htaꞈ maˇ g'a te heuˆ tuˬ, G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˇ ve htaꞈ maˇ g'a dawˇ heuˆ tuˬ, maˇ g'a k'oˆ heuˆ tuˬ, ngaˬ hui k'oˆ ve yaw ve te ve dawˇ ve hk'a peu-eˬ G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve awˬ hk'aw ceh tiˉ hpehꞈ k'ai g'a tuˬ ga laˇ ve hk'e, teˇ nyi ma a shaꞈ hu ve kanˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ nyiˇ g'aˇ nyiˇ ceuˬ g'a te k'ai tuˬ cawˬ taˍ ve yoˬ. Hk'a dehꞈ gu taˍ ve teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ g'a te yaꞈ ve awˬ hk'aw te g'a tuˬ maˇ k'oˆ, hk'a dehꞈ maˇ gu taˍ htawˇ G'uiˬsha ga laˇ ve htaꞈ pa taw, te peuˬ g'a hpehꞈ tuˬ, teˇ nyi ma g'a te ve kanˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ-oˬ. Ngaˬ hui nyi mawˬ maˇ g'a ve canˇ paˍ ve laꞈ sheh hk'aw lo kaꞈ G'uiˬsha ponˬ laˇ ve hk'e, ngaˬ hui g'a tawˍ daꞈ ve, ngaˬ hui aꞈ kehˉ awˬ g'aˇ uiˍ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ kaꞈ g'aˇ hpehꞈ tuˬ kaꞈ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh shu htaꞈ ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ piˇ g'a ve awˬ nyi teˇ nyi kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui chaw yaˇ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ htaꞈ ceh teˇ cuˇ leh te maˇ g'a ve hk'a peu-eˬ G'uiˬsha te laˇ chehˇ ve pa taw, ngaˬ hui bon lawˬ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui dawˇ law taˍ ve kanˉ teˇ ceuˬ le le htaꞈ biˇ la tcuh laˇ sheˍ. A shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ a poˍ a pi htaꞈ co zuhˬ ha zuhˬ piˇ laˇ ve hk'e chehˇ a cawˬ sha caˇ mehˍ dawˬ mehˍ ve awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. yehˬ k'a teˇ hpaˍ htaꞈ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ teˇ suhˍ teˇ shaˍ tiˉ hpehꞈ la tcuh laˇ ve hk'e, yaˇ paˍ yaˇ miˇ hk'a peu-eˬ kaꞈ maˍ sha ve na yuˬ puiˉ ve, cuˇ yiˍ cawˬ ve G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ la yehˬ k'a teˇ hpaˍ ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ ceuˬ piˇ laˇ sheˍ. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ chehˇ haꞈ naˬ gawˬ ve pa taw, a shu yawˇ ve yehˬ hk'aw maˇ k'oˆ, naˆ tsuhˇ yehˬ hk'aw maˇ k'oˆ, g'a zuhꞈ ve chaw teˇ hpaˍ ve naˬ ve gawˬ ve venˇbaˆ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha ha k'aˉ ve hk'aw naˬ kuiˬ gawˬ kuiˬ htaꞈ gu na-e laˇ tuˬ, nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Chi miˬguiˬ hk'oˆ lo hpehꞈ bawˬ jaˇ ve, dawˇ haˍ dawˇ teuꞈ jaˇ ve, g'a hpuˇ g'a mawˬ daꞈ ve haˍ ve teˇ hpaˍ tawˍ daꞈ tuˬ awˬ pon awˬ g'aˇ loˍ jaˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ geh kaꞈ G'uiˬsha teˇ geh chehˇ laˇ leh, hteˇ ve cawˇ ve chaw hpawˇ lo G'uiˬsha chehˇ leh haiˬ ve htaꞈ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, haiˬ jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ awˬ leh meuˇ luˬ k'ai tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo huˉ yeˬ g'a ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ-oˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ a shaꞈ teꞈ htaˇ, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo G'uiˬsha chehˇ leh shiˍ yuˬ sheh yuˬ laˇ tuˬ nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ leh bon lawˬ ve yoˬ. Teˇ nyi ma uˉ peunˍ leh daꞈ ve awˬ bon chi teˇ hpaˍ piˇ laˇ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Aˬmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le k'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ.